Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ken asó añárar báiyain? Bála asó né? Te aziya añára duniyadarir hotábattá báfiyum. Kiyá hoilé ere dahá zadde ehón duniyar hálot. Duniyar mazé ar uggwá second war ba the third war, mane tin lombor lorai óibo de yíanor ekkán andacá dahá zar. Duniyar dhoóñr dhoóñr saincsdan ókkole hoódde, hámaka duniyar mazé ar uggwá lorai óibo. Íba hontú cúru óibo yían aijjó hoi no fari. Hétolla ze hálot dahá zar Arab country mazé, Middle East hoódde ere, ere Iranore maribólla bicí toiyari gorér, bicí toiyari goijjé ar toiyari gorér. Duniyar zedún technology asé NATO country ttún, hín beggún estemal goríyore Iranore komzur goríbolla sar, norom goríbolla sar. Te Iranore maille Irane maribó, juab dibó. Juab dibó de yíanor mazé eilla gom gom buzé de maincé hoitó sadde, ar uggwá mani third war cúru óibo de endilla dahá zar, óibo de yíanor ekkán bicí income dahá zar. Cayed Iranottún nuclear missile ó asé, yíanolla bicí sif der. Óito fare nuclear maramari óibo de endilla dahá zar. Te zibá niki Netanyahu asé, íte arekkán decor mazé aiyóre fana loiye. Héntu táiyore boyan diye. Te warning tuarning de dahá zar. Mani añárar decore zodi hámla gorór hoilé añára yíanor mazé bicí hotornak gorí juab diyum. 1000 guna power loi agottún aró hámla goríyum. Endilla óile duniyar hálot soledde hín loiyóre afsus gorá za. Gazar mazé honó aijjó honó lorai honó hótom no óiye. Gazar mazé uggwá endilla kodi zibáre tuwai no fa etodin fan. Israilor manúic Yuhudi. Te Yuhudi ibáre las gota hailla hazinna gosá diye. Gosá diyóre híbare zettór mazé gosá diye, yar baade ziyán Rafah crossing border asé, yíanore kúli dibo en hoiye, soru samana gola golla. Yar baade tin lomboror option zibá asé, mani, endilla tará lorai bondo óiye de, yíanor mazé uggwá habas no óiye de, tin lomboror uggwá point asé. Yíanore abar notun goríyore jari goríbo en hoór. Hétolla afsus gorá za, ei honó manúic honó lorai war hótom no óiye. Ende deal óiye, mogor ódde Israile hámla gorát aiccé. Bicí bicí manúic ókkol mari félaiye. Ebbe homomma takriban 6-7 házar manúic maijjé, lorai bondo óiye roi. Toi héndilla hálot, komzurore beggúne mare. Hétolla añára yó komzur, añárar koum ó komzur, añárare yó hondilla gorí marer. Hétolla añárar koumottún mozbut ónnan zorurot. Mozbut óite ki gorá foribo? Añárar koumottún bicí ham asé. Añí onorare ekkán sis mesal diyóre dahái, onora buzí faribá. Añí zodi gari solai no zanile, añí zodi kumpanittú zodi gari loite saile, kumpaniye añáre gari no besibo. Añí zodi piling solai no zanile, añí zodi kumpanittú pilingolla gile, añáre piling no besibo. Bout dhoilla process gorá foribo. Toi baade piling besibo. Te piling añáre solaibolla loidde tolla. Buzí faijjó né? Gari duanor mazé zaile, tuñí gari kinile, duniyar kanun asé de, tuáñttu driving license dahá foribo. Driving license dahá foribo, tuáñlla kinodde, tuáñr namot de tolla. Noóile tuáñttu uggwá endilla permanent uggwá mani endilla driver tuáñttu táa foribo. Zibáye solaibo, tuñí boss boniyóre boiba. Driving license diyóre tuñí gari kini fariba. Te ela añárar koume, añí onorare mesal diyóre onora buzí fariba, Bangladecottún ek thaimor mazé ARSA ye bóle hodún átiyaror gula tula, átiyaror bokko zokkor ín kinni. Te ela Bangladecor sorkare zane de ARSA r manúic asé de ín, manúic ín bilkul obuz manúic, honó kessú no zane de manúic. Manúic endine átiyaror gula honnúa gom, honnúa hóraf, ín edde no sine de manúic. Hétolla ítarare átiyaror gula, endilla expire date giyé de sisi ínore ítarare diye. Ín loi ítara ham gorí no fare. Mani, ín honó sorkari bafe loiye de no, sur ókkole besiyóre beiccé de. Sorkarer andare hodún sur asé, ziín bútottu sur gorí mal bese. Te héndilla óile Bangladecor sorkare becók zane, ebbe gota hailla uggwá Bangladecor mazé deal goijjé de, hodún átiyaror deal. Noiya technique ola, noiya ehón five generation, ya 2026or generation loiyóre ziín banaiye model. Héndilla hodún átiyar Bangladecor sorkare arekkán decóttu loiye. Óde óde AK-47 or dóri diya. Te ela héndilla átiyar ín loiye de, ínor experience asé de, ínor ín solaiya asé de, ín solai zane de, étolla ítarare beiccé de. Zodi no zanito buli, ín tuáñra aijjó solai no zaniba, tuáñrare di no faribo, en hoibo. Amerikattú zodi tuñí zodi ar ekkán plane kina magile, plane enan solai zane né fusár goriba age. Yíanor ham ín beggún zane né en hoibo. Zanile to besibo de. Pakistanore, baade oinno oinno decore, bout dece lobolla kucíc goijjé. Indiaye, Turkiye, ítarare nebese no niya, larair jet biman ziín asé, hín. Tui endilla sisi ninore, tuáñttu kinibar agottú, tuáñttu hínor technique hín zana foribo, hínor ham hín zana foribo. Tui tuáñre besibo de. Noóile honódin tuáñre nebesibo. Sisi ba. Yá yó átiyaror zomana ibár mazé, átiyar kinte. Átiyar hín solai zane de, héndilla technique táa foribo. Tuñí drone kinor, drone hín kine de, héndilla manúic ókkol tákile machine ottún ar hodún manúic toiyar gora foribo, ki goribolla? Ar ín drone ín solaibolla ínor technique buzé fán, ínor ham buzé fán. Ín ínore keéngori sola de, keéngori no sola de, yíanoré buzé fán. Buzó né? Te drone ín ínore tuñí kiniba, kiniyóre solai no zaniba. Yá tuáñttu sók nái adá, adá maincé ín solai faribó né? No faribó. Drone hono am local sola de drone íba no, larai drone hoó de íbar dhilla, am ende maincé mobile or mazé engori fitting goríyore sola de íbar dhilla. Drone or mazé bout dhilla sis asé. Etolla drone or mazé kisim kisim drone ókkol asé. Ebe normal drone tuñí nize banai fariba, Irane banai de, swarm drone buli hoó ínore. Ebe normal drone. Ó gura gura scooty asé de, scooty, motorcycle. Scootyr ziba machine asé, híba loiyóre banaibó de. Íba loi banaibó, íba ekbar maribó de. Íba one fire or mazé ekbare, mani drone killer buli hoó ínore. Buzó né? Mani suicide drone hoile fariba. Te héndilla swarm drone hoó de ín banaiyóre, ín remote or mazé fit gorí félaile, íba maron. 2000 kilometer foijjonto za. Buzó né? Te héngila oddói tákile swarm drone ín, sisi ín héndilla, ín óile añárar koume automatic faribó. Ar ziín niki technical drone asé Bangladecor border mazé, Bangladecor sorkare estemal gorédde asé, ínoré añárar koume solai no faribó. Kiyá hé technical fuain nái duwa. Etolla híinolla school or mazé training diya foribó. Class lowa foribó. Loiyóre tui tuñí solai fariba de. Ín ínor technique buziba de, noóile no buziba. Te héndilla same to same. Átiyar kinor. Átiyar ín solai zana de héndilla fuaindóre training diya foribó. Te tuñí átiyar ín loi ham gorí fariba de, noóile átiyar kinno, átiyar ín loiyóre tuñí ham gorí no fariba. Ar átiyar gula nize baze process gorí fare, banai fare. Ínor hodún gura gara machine asé. Tui barus ínore hontú toiyar goríba gele murar mazé hodún índilla barus toiyar goré de hodún medi ókkol asé. Sis ókkol asé, ínore dola gorí barus banaiyóre toiyar gorí fare. Toi añárar koume ínore kiyólla no zane. Añárar koume endilla endilla gal mare de, ar usuttún bum banai zane de manúic asé, átiyar banai zane de manúic asé, kussú no zane. Añárar koume bokko zokkor gorí zane de. Ar usur endilla endilla maincólla hotá hoi de, ar usur uggwá báiye information diye de beci furan zomanar manúic, ítarar uore Libya mazé training dito loi giyé, en hoiyóre loi giyé. Mogor ítara ére zaiyóre training diye de noó. Ítara ére zaiyóre tiañ tuille de, sana tuille de, hórat maigge de. Ítara átiyaror training no de, átiyar bum bana de, folana bana de, dosana bana de, ínor training no de. Ín beggún bokko zokkor maincóre koumore fatti maicce de. Turkir mazé giyé ar usur fuain. Ín ín bokko zokkor goríyore zindigi goríyore ére buro ói giyé. Oinno oinno decót giyé, ín ín bokko zokkor goríyore ítarar politically ítarar tiañ hamar. Endilla. Ín hono hakikot hono kussú no. Tuáñttu átiyaror training diya forer engeli, tuáñttu military line or mazé za foribó. Military line ot zaile tuñí átiyaror training di fariba. Tuñí engineer boni fariba. Endilla technique buziba átiyaror. Te híinore tuñí asanir sáte tuáñr koumore cíkai fariba. Añárar koumottú eno en hono hobba hono bonda asé né, zibaye átiyar bana cíkaibo, zibaye bum bana cíkaibo, zibaye drone bana cíkaibo, endilla endilla hono kisim kisimor manúic asé né nái? Ar drone solai no zane de moiccó dune drone bana hontu cíkaibo? Yián ekkán dhoóñr serious hotá. Etolla ziín niki bonda gal ókkol mare furan furan maincé, ín beggún fake en hoiyé de. Ar usur bái bái. No, eçé añáráre di feçaiye, eçé añára aiyóre sana sana tuliyóre, bokko zokko tuli ítaralla di, ítara entu foto diye, foto ín saiyóre ítarare dahá, ítara to tiañ loi ítarare diye, dhok añára aiyóre dhok ítara aiyé. Ammá to eçé zaiyóre ar usur leader ókkol eçé zaile hentu zaite zaite uçé 10 fiya de no táke buli. Te héngila óile koum beci hoiya ókkol, goddar ókkol. Etolla same to same, añárar koumor bútore héndilla manúic ín toiyari no goríyore, hórat magoiya, torat magoiya ín toiyari no goríyore, toiyari gorá foredde hondilla en hoilé, sisi ínore buzé fán. 2026 or, 2025 or, noya zobanar, five generation or, 5G generation or hoilé fariba. Te héndilla sisi ínore buzibálla añárattú toiyari gorá foredde, fuain bana foredde. Mogor héndilla school or mazé añárar koumor fuain foredde asé né nái? Yiáno golot, yiáno asé en hoilé yiáno golot. Duniyar mazé bóle añárar koumottú engineer asé. Engineer ite engineer goijjé de no, ere engineer or góror mazé झाड़ू maijjé de. Ite bekar. Ítara ere engineer no cíka. Ite baár dece giyé te tiañr ikká fori giyé, tiañr lub biri ói giyé. Tuáñr to ekkán dec asé, tuáñr to ekkán gór asé, tuáñr góttu fua uggwá special course di feçaiyo, engineer cíkibálla, ibare hoó de engineer. Engineer cíki aiyóre tui ki cíkkos ere dahá, koumore, en hoiyóre dahá di ibare hoó de engineer. Untú zaiyóre China ttu drone bana cíki aiccé uggwá maincé, example. Ammá tita eçé aiyóre drone ín banaiyóre dahá. Drone ín bana de sisi ín completely laibo. Toi baade banai faribó de. Ite entu aiyóre añí drone banai zani en hoibó de. Mogor ite drone banaiyóre tuáñre dahái no faribó. Kiyá sisi ín eçé no faibo de. Endilla añára duniyar añçáittoror, aijjó añçáittoror zindigi gorí de. Te sisi ín beggún táile drone or mazé zeén sis lage, ín banai fare de. Te aiyó same to same. Añárar koumottún ham gorá foredde, gal mara de keno? Real ziyán asé híyanor uzu gorá foredde. Te ehón ARSA r ikká. ARSA r báiye dui ek din age uggwá báiye hotá hoódde re, añí de ARSA tonzim ibá ki tor, ki tor bafor, ki tuáñrar, ki tuáñrar hándanor, ki tuáñrar zat ibár, ki nosol ibár, ki fura koumor. En hoiyé. En hoiyé, ibá añáre hoódde, ibá fura koumor. Fura koumor óile, tuáñra ARSA r nam dóri ore dhek maro de. Baár decor mazé asó de héndilla manúic ókkol iíne. Bafuddin Miras Uddin gorí ore kala dhek mare. En hoiyé hoódde yián golot, yián bul. Te yián bul óile, Tor bafor, tuáñrar bafor dinna miras zodi no dói tákile, tor bafor dinna miras zodi no dói tákile, ARSA tonzim hoddé íba? Fura koumor dói tákile, fura koumor hotá fúnai foribó, fura koumor hotá luwai foribó, fura koume ki sar inore ki gora foribó, muntu raká foribó. Te tuáñra ehón gal maro de, tuáñra to 20 30 drone asé buli hoór, drone training der buli hoór. Tuáñra drone bade ede, drone or sam asé né? Tuáñra to en hoi. En ki ira, hoto drone asé, mogor fuaindere, hodún fuaindere drone sola cíkar, kessúye sola zane, ar kessúye aijjó cíker. To drone itara normal biyassa drone asé de, normal drone asé de in solate, public drone, civilian drone asé de in. Larai drone no. Larai drone de technical drone asé, inore estemal goitte, inore cíkite, high level or course gora foribó. Cíka foribó, cíkka ta lowa foribó. Toi baade, in lek gore monetizing buli hoóde monitor loi ere bowa foribó. Laptop loi, computer loi. Completely héndilla uggwá tuáñrattú in lekkan zaga bana foribó. Office ot dilla. Zendilla duniyar technical maincé gorédde dekódde BDB mazé héndilla. Toi baade yián tu boi táiore monitor goríba de. Híba uggwá drone. Ar normal ende jasus drone asé de mobile ot mengiri gañti ore solai fariba. Toi ehón añí taráttu fusár goijjé de hoilla drone soladde. Hoóde refugee camp ot ma video banadde inla normal drone. Hín cíker, en hoóde. Aijjó hoddúrot, aijjó adá class or mazé. Class aró 10 asé. 10 uggwá class or mazé zaile drone kela ekka ekka zaniba diya. Dui class ot óile arekka zaniba, tin class ot óile arekka zaniba. En hoóde 10 class fora foribó drone or elóm. Toi baade drone sola cíki fariba. Te tolla zin baade decór mazé hodún kuñir ókkol asé. Zendina ARSA r dhek mare, ARSA r kutta ókkol buli hoiyóre. Ítara zane né hakikot ARSA r? Kessú no zane. Cúdu bana dhek mari mari gá goile bone maincóre. ARSA re tuáñra bála rasta, bála ekkán sóiyi ham dahái diyo de endilla hon asé né nái? Tuáñra ki goródde? Cúdu ARSA r nam dile mottor uitare gail diba, uitare en hoiba. ARSA r kuñir ókkol. Tuáñra dol ói saiyó. Añárar loi ere sira gori gori ekzon ekzon aij dol ói saiyó. Muk fáçiyóre guca mari, muk fáçiyóre tobza tobza gori lai. Hoddin age uggwá báiye añáre call maijjé, yián tiya, Siras Baru hoddé yián tiya. Añára táki de yián mazé, añára dhaki. Añí táki de Bati Sikul mazé. Tor location den ge, foila cúru mare hor gail diye. Ar boinor giya gori gori. Tañí hoidde, tor boin asé né? Ítara hoidde, dóñr gua asé né? Cóñr gua táile di faribi. En hoi, dóñr gua no táile cóñr gua táile di faribi. En híra, ade location maigge, location di. Ita to añí to tazul aile añí dol ói fari. Osubida nai. Ita hoddé añí tare dol añí kenkar. Uda, tui Rohingya, añí Rohingya, tottu IC asé niki tara hoidde. Tottu e decor nationality asé niki tore dol aitam. Tui maijjos, añí mariyum. Añí maille tui maribi. Zare de di fare. En hoi. Fura giyé. Te tolla homodde hodún endilla endilla kuñir ókkol asé de. Baade decor mazé. Ze kuñir gune ekzone arekzonore hoóre. Ekzone hoóile fura koumor bodnam. Endilla hodún kuñir ókkol eçé asé. Ze kuñir gune suguri aiyóre hoór maribálla kucíc goré. Muúntu amne samne aiyóre maribálla kucíc no goré. Héndilla kuñir ókkolore añár torfóttun elan. Suguri aiyóre maror en hoilé, dóri félaile, buzibi de ekkore meçi bútore hédin tottú zaga foribó, hoborot. Hoborot mazé. Hoborot mazé ekkore loi zaiyóre, tore hoborot loi zai, ekkore gañtot golai de accún di. Héndilla mariyum. Hoi félaile, dóri félaile. Malaysiar zobinot táito no diyum. Malaysiar zobinot táito no diyum ítare. Héndilla gorí felaiyum, sar gorí felaiyum. Allah zodi gora fare. Allar hókum loi, Allar takot loi ere hoidde. Etolla homodde kuñir ókkol tuáñrare hoidde. Tuáñra de sóiyi rasta koumore no dahó. Golot hotá de tuáñra hoóat táko. Fake hotá de hoóat táko. Hétolla homodde tuáñra honodin decót zaiyóre lorai no goríba, añára hoibáre zin ere ARSA r kuñir buli hoiyóre gágguwa de asé inne. Inore añí eçé Malaysiar mazé beci maincór fusár goijjí, decót zaiba né? Engole tuñí zaiba né? Engole no zaibo, hár hár no zaibo. Te tolla homodde endilla hodún kuñir ókkole inore uzu goríballa añárar koumottú beci zorurot. Hakikotor gán aiyé ehón. E kuñir tori inle ere gágguwa lam nai. Ere ze manúic ókkol ARSA r kuñir buli hoóre, nina ARSA re tiañ foicá modot goré né? Háram no goré. ARSA re modot goré de, ARSA r fúañti ham goré de maincé honodin social media t aiyóre gágguwa de añí hom fúinni. Añára así de yían mazé tokriban 30 fua asé. Uggwá fua yódde ARSA r babote hotá honodin hoó de nai, fúne de nai. Ziyán official faiyé yían fúnibo, yar baade nizam mari táibo. Añí foila accílam de here, ere yó cót cót fuain asé. Zane, ín yó honodin gágguwa de hoóitta accé de endilla nai. Ere zin gágguwa de kuñir ókkol asé, ín ARSA r fuain no. Refugee camp or mazé bodmaci goijjé, entu eçé aiccé, eçé aiyóre eçé bodmaci gorí, bodmaci íba solibo buli táijje. Ze lomborottú call maijjós, lombor íbare track goríyore Malaysia sorkar diyore, dóriyore, héngor girar de nola kúli félai, saf goríyore. Ínore tabbegiri hoó de no, ínore morot fuaindor takot en hoó de. Nola ekkore kúli, nola íbare baci faiyum. Zane? Intelligent, intelligent, intelligent. Añára gorí undi. Beci hoó tiañ hóssa no goijjum, 200 tiañ nizor mobile ot hóssa goijjum, 300 tiañ tore track goríballa gorí, 500 tiañ. Tui meçi bútore, gañtor bútore luki táikkes, tui dóri lainnom. Openly hoidde. Doraire hoidde no. Meçi bútore, gañtor bútore goli táikkes, tui dani. Tore e decor sorkaror ata, na koro tura báiyum. ARSA r gunda, ARSA r nam loiyóre terrorism gorédde hoiyóre, terrorist buli hoiyóre dari. Atongbadi buli hoiyóre gorí di. Ettór zora no. Óile óile no óile ei no dim. Are domki dodde ere. Domki dodde. Domki buki amanat loi zaiyóre. Fúnottú dhanda gola diya báiyum ekkore. Fúnottú. Domki dodde. Tolla acá gorí buzí faribá. Sóiyi rasta diyan asé yián dahábi, ARSA re. Sóiyi rasta asé diyan dahá dibi. Goloti goré diyan nano dóribi. Asé en hoilé, hakikot ziyán asé, yián asé en hoibi. Nái de yiánor gal no maribi. ARSA r maincóttun ze fomma de howa bullet thake, yián de hoi fari de. Gula, gula. Eddur matá no táile, eddur bútore goliyóre hotá hoi no faille maincór loiyóre, ere video no banai. Ere gal no mari. Tuñí aiyá fottín uggwá uggwá video banai banai gal mari buli tari bes fara. Gal mari de no. Aijja uggwá báiye nize baze hoiyé de, 3-4 bosór accíl moidanot, aijja aiccí. Dui ek dinor aiccí, hoddine, añár loiyóre hotá hoibolla zubair di hotá hoiyé. Añí gari uore accílam, añí rastat así, meherbani gorí maf sai, raitta hotá hoiyum, aijjó hotá no hoi. Añí amor tain to aiyóre selain buijjí, añár family mazé añí buijjí, hoddine selain buijjí, dabai ocud buijjí, baade goríyore hon gulli gadi, hon gulli ore bát udda no hoi. Te sirif ARSA, ARSA gorí gorí guzaille ite ARSA de no. Ite ARSA lla ham gorér de no. Ite ARSA re luksan gorér de. ARSA re ite sóiyi, tar matá mazé kessú nai, sóiyi ekkán dahá dibolla. Sóiyi ekkán buddí dibolla, ekkán giyan dibolla, ekkán idea dibolla. Héndilla hono tar matá mazé hono kessú nai. Ite hínor babote kessú no zane. Héndilla hodún maincé ARSA, ARSA gorí gorí ore WhatsApp mazé, oinno social media mazé gal goré de, hín bekar. Hínlla ARSA r supporter or dorkar nai. ARSA r mazé añára zedin théng diyum, hedin ARSA r mazé noiya noiya, noiya noiya plan ókkol, noiya noiya dinor mazé noiya noiya, binna binna dekiba. Mogor hín goitté thiañ lage, beci thiañ, muta thiañ lage. Cúdu gal uore hín goijjum hoilé no fare. Ze thiañ gún loi ARSA re etodin fán maincé dil, hín loi saito buli tarar átor mazé 20 50 cán, 100 200 einlla drone ó goitto, 100 200 sniper gun ó goitto, 100 einlla 1000 1200 gom gom top level or commando ó goitto, fighter commando, buijjó né? Toi aró force ó goitto 800 10,000. Ín saito buli gorí faitto thiañ ín loi. Heddur foijjonto powerful ói faitto. Mogor no goré. Thiañ sura hábalaiye, gundaiya hábalaiye, bodmaish hábalaiye, maruiya hábalaiye, bokkor zokkor goríyore, Abu Ammarore bekuf banai, tare, tarar maincór bútottun, Malaysiattun, eggúa maincóttun añí fúnni de, information diyore dóra diye en hoó de. Hé, báfi só goi. Buijjó né? Malaysiattun diyore. Kintu taiyore Bangladecor information diye, baade Bangladecor sorkare dóri. Te tarar bútore maincé tarar golti goijjé en hoilé, ere añára ki hoiyum? Yián hakikot zedin neeli aibó, hedin dóriyum, hedin hoiyum. Aró añára tuwai, Abu Ammarore kiyólla dóijje, kiyólla no dóre, ín añára bout video ma hoiyí. Etolla hoór de, asan no. Abu Ammar ezzone hono gura decor hono control gorí no faribó. Abu Ammar ezzone hono gura decor azad gorí tore di no faribó. Decólla ham goitté, decór mazé zaiyóre lorai goitté, decór hár uggúa manúic lage, hár ek tokkar manúic, alem, mastor, awam. Ehón zedún ere manúic asé, ín beggún awam manúic. Elomdar manúic ere no za tarar mazé. Tengil óile tara dec azad gorí faribó né? No faribó. Fight gorí ore nangi faribó né? Drone salai no faille, wan, zin technical asé, zin salai no faille. Tolla entiyo muckil. Tolla acá gorí buzí faribá. Allah beggúnore háir gorouk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dilor mazé duk faiyé de tákile guccá tuccá no óiba. Azul aile motorcycle loi ore location diye diye mazé aiba. Aiyóre, "Ó bái, añí aiccí tuáñr eriya. Ezzon háli aga aiccí. Tuáñre ekka sai," en hoiba. Te neeli ore tuáñre dol óibo. Añára building ot no táki, añára fara bainná, Bormar gram side ot dóil, gang side ot dóil, gór asé de inot táki de. Mogor Kuala Lumpur cóor or mazé añára táki. Buzá giyé né? Acá gorí buzí faribá. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.